Spider-Man. Kanuphi lo mjida fethu. And Ngiyambulala ndoda but umsave. no. Ay, come on But guys. sina give up well. Give our September one of the good days. Mina nawe sohlala so. Uyavisisa chosen. Mr. Chosen. Uyabona? Akusimfatile Nyalo. lobasigebengu. Visisa indoda. Nyalo Nyalo kwendeke. Kumnyama akukhanye konke kwami akuhlangane ngizame ongela amaplane kimi kubhlungu sengengedwa kumnyama akukhanye konke kwami akuhlangane ngizame ongela amaplane kimi kumnyama sengengedwa kumnyama akukhanye konke kwami akuhlangane ngizame ongela amaplane Ekse bafethu buke selokunjalo uyacava namuhla Hey, Spider-Man. Ah. Spider-Man. Kanuphi lo mjida fethu. And Ngiyambulala ndoda but umsave. No. Fethu. Oh, Yes, give out. yes. Ay, come on But guys. sina give buke. up well. Give our September one of the good days. Mina nawe sohlala so. Uyavisisa? Buke. It's your point mfana kagogo bafethu mana ngathi nginabani uthi introduce umuntu omsala Exe, njengoba bese ngifikile exe. sengiphinze ngabuya futhi kulenye round bafethu siqhamuka naleti shisa pe Kurong kakhulu ekse awuthiyami. my guy Bayangati la khaya mina ngiMaxo labangangati bangibita nga Mr. Unknown. yo Mr Unknown Yes. lokusho ukuthi akatiwa Ya mara sikho lapho bafethu yacaba ngicabanga kakhulu give out ofika uyabuya. Ya indzaba yethi la bafethu buke mfana kagogo ngimthola vele ukwatile yabona. angiyabika Ngizama kumehlisa moya ngoba uthi akangati vele ngangilalela ngoba akangati ekuse siyalimala ngema local artist or ngetalent local leseyifile straight bush man iphelele. iphelele kuphi mina phela thina khumbula ukuthi sikhula kuleti cast leto ukuthi sikhula sicula ngabo ingoma tabo Mr Chosen Mr. Chosen. uyabona Akusimfatile Nyalo. lobasigebengu. visisa indoda Nyalo Nyalo uyakhipha nje. kwendeke Bawile. kunabo Pumba Rex bo LP Eish. ngiyacabanga ba around Buga ndoda nanganama Lama beef la Uyangithola. uthi ulalela uhleke ulalela uhleke i-track yokuthi wordplay and Ndoda, stuff mfethu, creativity nyala nyala abasebe sana siyabafuna o DJ ecava la TPZ bo ngikhula ngilalela na TPZ DJ Stunker. u DJ DJ Stunker mfethu eish kwendakalana DJ Stunker bona sasekhona na uthi uyabuka wena ngoba mina Hayi ngigcine phela, kuqala kuba nasemaredweni angisamuva lo mjida uya DJ DJ yane okay alright lokusho ukuthi usasekhona kahle kahle. usasekhona egemini guys ngeke ngikhulume ngicabanga ukuthi kufanele senabantwana nyana lawa phusha okay chose nyalo okay. singambeka kiphi link nyalo Singambeka ukuthi okay he's a big man but nedile siwaranga ngokuthi lakasi ke ezawala naye futhi akakhulu ndulu Eza wala, phela inzaba mara phela DJ Stunkero nawuthi uyakhumbula kahle nangusi DJ Stunkero uyamati kunale ngoma yakhe le vele mina ngabe ngibamba imali ngikhumbula DJ Stunkero Cabanga. imali akusi problem inkinga ukuyidlalisa imali waphelela phi DJ Stunkero cabanga khona la KB khona la cabanga ifu ubukela siyasuka ku DJ Stunkero angisi Okay. DJ Stunkero ukuthi edunga sengibona okay, DJ okay, akakhulumi vele, ngani okay eh. ngiyakuthatha ngikisa kubani J Speed esa okay before sikhuluma nga J Speed uthi artist lenjanjani le beef VK kambe kuvela ibeef enkomazi alright kaphela machane Sukile. sofika kanjani enkomazi J Speed ayina so ngendekalani wena ubuye wasibalekela weBaba John yalo so ushiye emabhifu Impumalanga njani buka Impumalanga eyethu music Impumalanga yethu show mfethu. utshele basenkomazi ukuthi hayi Impumalanga ngeke baqale vela bafuni bede la inzaba bangile ngoba wena Ngoba strong wena le Babaton hayi wrong lento leyo mara singakhali kakhulu ku J Speed na VK funa sibomtshela madoda uyabona ngoba ibeef akusi beef yakhe yedwana kuyaphendulwana la Okay, uyabona okay. kufana ne conversation kuyakhulunywa nalo uyaphendula uyabona mara naye VK wende wrong kuphendula bekufuna ngakuthulile mncane lo yamzala akhombise ukuthi umuntu lomzala uyahlonishwa uyahlonishwa njengomuntu omzala okay yes Ayivumele induku, ayivumele induku. ayivumele induku ukuthi angishajiwe and then soluyeda soluyeda buka umuntu omzala phela somthathele isithunzi mina Cabanga. ngithi ngiyabuka esayidini lama ngadwena mina mina isithundi ngisibona VK asithethe song eish
lo mfana kahle ade vele usebenzise J Speed lo mfana kukhanya kukhanya kwakhe ngalama short mara nayo i-creativity thina sikhali kakhulu ngoba ekugcineni kwawo konke nisikhombisile kusithine lebe sibukela kumbe silalela lokhu nine benicula sine kusho ukuthi kudlalwe ngathi ngoba at the end of the day bagcina sebaveta ama-picture babethu bagcina sebarelease collab kudlaliwe ngathi I think the underground phela ukuthi you fake it until you make it yabo mara solo ngisakhala ngema-local artist la Nyamalele kumnyama akukhanye konke kwami akuhlangane ngizame ongela amaplane kimi kubuhlungu sengingedwa kumnyama akukhanye konke kwami akuhlangane ngizame ongela amaplane kimi kumnyama sengingedwa kumnyama akukhanye konke kwami akuhlangane